Аԥсны абри апартаментума ирҳәо, убри абыржәы еимак иҳамоу аганахьала. Ҭырқәтәылеи Кавказ адернекқәа федерациа. 64 қалақь адернек еиҳабыра, даара иӷәӷәоуп урҭ амчала, миллионла ауаа аҵанакуеит. Аиҳабы ҳаҭырла дысзасит, иара иқәрала дсеиҵбуп, аҭырқәцәа нас, ҭырқәшәала уанцәажәо, ҳаҭыр зықәуҵо abi ҳәа иацәажәоит. Ҳаир abi, иҳәеит, афедерациа аиҳабы, уара, иҳәеит, ҳаргьы убри аганахьала агәынамӡарақәа ҳамоуп, аха изакәу ҳзеилымкааӡацт, ак ҳәаны Аԥсны иаԥырхагоу ак ҟаҳҵар ҳҭахӡам, иҳәеит, афедерациа дуӡӡа аиҳабы иоуп изҳәо. Уара суҳәоит, аинформациа ҳаҭа, иҳәеит, аинформациа ҳзааишьҭ, иҳәеит, изакәу ҳдырыр, ажәларгьы иҳақәыӷәӷәоит, ҳара аиҳабыра иҳақәыӷәӷәоит, иҳәеит, уара ак зышәымҳәои? Аиҳабыс шәара шәалаҳхит. Ажәлар ҳара ак зышәымҳәои, баша шәызтәоуи ҳәа иҳақәыӷәӷәоит, суҳәоит, иҳәеит, аинформациа сҭахуп, иҳәеит. Нас уи аԥҟарра абыржәы еимак иҟоу аԥҟарра сыԥшаан, убри изысшьҭит. Уазхәыци, баша итәаӡам Ҭырқәтәыла иҟоугьы. Зегьы абыржәы аибашьра аналагаз аамҭа еиԥш, иӷьаҿы-ӷьаҿуа аинформациа рҭахуп уара. Акы рҳәар, Аԥсны иаԥырхагахар ҳәа ишәоит, ирымҳәар, нас иахьырымҳәаӡаз проблемак цәырҵыр ҳәагьы ишәоит, ажәлар ӷьаҿы-ӷьаҿуа Аԥсны иазыӡырҩуеит, уазхәыц. Абри изҳәогьы, абри афедерациа абыржәтәи аиҳабгьы дкабардинуп иара, уазхәыци, дӷьаҿы-ӷьаҿуа, иҳалшои уара, нас уи афедерациа аҟны аԥсуаагьы ҳалахәуп, аха реиҳаҩык, 80% адыгаароуп, аха убас шыҟоугьы, Аԥсны аинтересс ирымоуп, Аԥсны иҟоу даргьы ишаӡом, аинтересс ирымоуп, ак ҟарҵар рҭахуп, ирылшо ала иҳадгылар рҭахуп, Аԥсны аганахьала проблемак ҟалар рҭахӡам. Иҟаҳҵо акы заҵәык ыҟоуп, Аԥсны ҳҳәынҭқар, ҳаиҳабы, ара инхо 100 000-ҩы аԥсуааи, диаспора инхо 500 000-ҩы аԥсуааи реиҳаб иакәӡам. Кавказ диаспора 7 миллионк изегьы реиҳаб иоуп. Убасоуп ишырыԥхьаӡо ажәлар. Апроект анаҟаиҵо акы даназхәыцуа, имч анԥишәо, убас дхәыцроуп Аԥсны аиҳабы. Сара сышьҭахь 7 миллионк адиаспора ыҟоуп ҳәа. Убри ихәыцны, насгьы убригьы, ишԥарҳәои, хықәкы хадасгьы иҟаиҵароуп. Избан, иаргьы убас дазхәыцроуп. Абарҭ сара сашьцәа роуп, абарҭ аԥсуаа реиԥш Аԥсны бзиа ирбоит зегьы, абарҭ апроектқәа анаҟасҵо, мамзар акы саназхәыцуа, убарҭгьы срызхәыцроуп ҳәа дазхәыцроуп аиҳабгьы аиҳабырагьы. Сгәаанагара убри ауп.